So kami ng friends ko mag-make ng challenge. Sino yun? Messi. Si Messi. Kalala niyo si ano yan? Si Ronaldo. Oo. Kasi ang galing. Ni Messi. Di, friend niya, pero kalaban sila. Laban sila. Okay. So, ako muna. Umalis ko. So, red na may blue. Seeker. So, ikaw. Seeker. Wait lang. Seeker. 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 Ang pangit pag may sounds. Seeker. Matanggal to. Dali, seeker pa. Hindi. Red and... Dua ka, dala. Pero ka ganin. Apil ka, bingo. Ha? Apil ka? Oh. Ayaw magtali ni Dana. Okay, this orange. Yan. Okay. Sino seeker? Saan yung ano? Blindfold. Blue! Ano ginamit mo? Yellow, violet. Ay, tara. Panalo!